Sebelum melakukan aktivitas bubut atau milling, harus menggunakan safety yang sudah menjadi standar operasional, yaitu kacamata, sarung tangan, wear pack, menggunakan celana yang tebal atau jeans, dan sepatu safety. Pengenalan alat ukur. Vernier caliper, merek Mitutoyo, ukuran 150 mm, tingkat kelitian 0,02 mm. Rahang tetap. Rahang geser. Rahang luar. Rahang luar pada jangka sorong adalah bagian yang digunakan untuk mengukur dimensi luar atau eksternal suatu objek. Rahang dalam. Rahang dalam pada jangkauan sorong adalah bagian yang digunakan khusus untuk mengukur dimensi internal dan sebuah objek. Baut pengunci. Baut pengunci pada jangka sorong adalah komponen penting yang digunakan untuk stabil dan tidak bergerak setelah dilakukan pengukuran. Grip geser. Grip geser adalah fitur pada jangka sorong yang biasanya berupa pegangan atau area khusus yang dirancang untuk memudahkan pergerakan rahang geser. Skala utama. Skala utama terletak pada rahang tetap. Skala ini menunjukkan ukuran utama objek pada satuan seperti cm atau inci. Skala utama digunakan bersama dengan skala vernier pada rahang geser untuk mendapatkan pengukuran yang lebih detail. Skala inci. Skala inci pada jangka sorong adalah salah satu jenis skala yang digunakan untuk mengukur dimensi objek pada satuan inci, yang merupakan unit pengukuran panjang yang umum digunakan di negara-negara yang menerapkan sistem imperial. Skala nonius pada jangka sorong adalah bagian yang digunakan untuk meningkatkan ketelitian pengukuran dengan membagi skala utama menjadi fraksi yang lebih kecil. Tangkai kedalaman. Tangkai kedalaman adalah bagian dari jangka sorong yang terdiri dari sebuah batang panjang yang terpasang pada rahang geser. Fungsinya adalah untuk mengukur kedalaman atau jarak dari permukaan atas hingga bagian bawah, suatu lubang atau rongga. Mengukur lebar material menggunakan kaliper. Kaliper dikunci, material dilepaskan, kita akan melihat hasilnya adalah 25 mm. Oke, kita akan memasuki proses pengukuran panjang material. Material dikunci dan material dilepas. Hasilnya yaitu 36 mm. Ukur panjang benda yang diinginkan lalu diberi tanda dan letakkan benda kerja di mesin pemotongan. Mengatur water cooler sebelum alat potong menyentuh benda kerja. Tombol untuk menghidupkan dan mematikan mesin. Tuas ini berfungsi untuk mengatur kecepatan dan kelambatan putaran pada spindle. Tuas brake diposisikan ke bawah, tombol on ditekan, dan spindle tombol off ditekan. Tuas brake diposisikan ke atas dan spindle akan berhenti. Proses pemasangan kolet, rumah kolet, dan end mill ke spindle. Diawali dengan kolet dan rumah kolet disatukan, lalu dimasukkan ke kepala spindle. Diputar sedikit, lalu
dimasukkan mata end mill. Jika sudah masuk ke lubang kolet, rumah kolet diputar agar kolet bisa mencekam end mill dengan ketat. Lalu pastikan dikunci dengan kunci khusus untuk mengetatkan rumah kolet. Menggerakkan sumbu Y plus dan Y minus pada mesin milling dan menggerakkan sumbu X pada mesin milling, X plus dan X minus. Menggerakkan sumbu Z pada mesin milling, Z plus dan Z minus. Mengaktifkan tombol emergency dan mengaktifkan tombol on. Posisi tuas ke bawah untuk menggerakkan kepala tetap atau headstock. Tuas ke atas untuk mematikan kepala tetap atau headstock. Proses pemakanan arah horizontal sumbu X pada material bertujuan agar bidang datar pada material dapat halus dan bersih dari korosoi. Proses fudging adalah untuk menghasilkan permukaan yang rata dan halus pada benda kerja. Juga dapat digunakan untuk menipiskan benda kerja. Proses turning adalah proses yang membuat bagian silinder dengan membuang material dari permukaan benda kerja. Proses ini adalah proses chamfering atau chamfer yang bertujuan untuk menghaluskan sudut dan tepi yang tajam. Sudut chamfernya yaitu 45 derajat.